Ta contento cu awe mainta nos por duna boso informacion tocante nos Info Night cu ta bay tuma luga 2 di april, djaweps binidero, pa asina nos presenta nos programa di NBA cu ta cla pa cuminsa un bes mas. E programa aki ta wordo realisa conhuntamente cu nos partnernan di University of South Carolina na Merca. Asina ta tur aña nos tin docentenan, profesornan di Merca ta bishita Universidad di Aruba pa asina duna e sesionnan aki di MBA na nos candidatonan. Awoki, 2 aña pasa caba cu nos tin e siguiente grupo cu nos ta bay yama bon bini y si tin persona cu ta interesa pa bira un candidato, nos ta bay duna informacion djaweps awo 2 di april aki na Universidad di Aruba. Pa ken eigenlijk e MBA ta? E ta pa lidernan di nos comunidad cu ta desea di eleva nan carera pa medio di obtene un master's degree den Business and Administration. Nos studiantenan ta bin di diferente sectornan, tanto e sector publico y sector priva, den diferente areanan. Mi ta duna algun ehempel di areanan di candidatonan: por ta financiero, hotelero, medico, juristanan tambe ta nos studiantenan, bo tin personanan den area di educacion, bo tin personanan cu tin nan propio negoshi, nan ta entrepreneurs, tambe ta nos candidatonan akinan cu ta trata di obtene nan MBA. E requisitonan, e ta importante pa menciona, un di e requisitonan ta 2 aña di experiencia den maneho, sea bo ta un manager of un supervisor, of bo ta lidera un departamento, un proyecto. E ta importante pa bo tin e background aki, paso e sesionnan, hopi biaha ta discusionnan, nan ta analisis nan cu nos ta wak casonan internacional y tambe local, unda cu bo ta analisa esaki, e ta bira mas un discusion en bes di un les cu ta wordo duna cu solamente profesor ta na palabra. Pues si bo tin e background aki, bo por trece bo experiencia como un lider den nos comunidad y asina bo por contribui cu bo experiencia na trabou, y esey ta haci eigenlijk e les di un MBA, cu ta poco diferente cu otro tipo di master.